Hauzik laklibasidi Helloi atombi aduni. Hayum asi haiduna Helloi atombi adu. Matam kharagi mamangda iyagi thamoi bunungsi kaihaubi kibi. Yuhenbigi saktam oina iyagi mamangmaktada satlauna sapong ami. Mataudu ubada iyai adu ingangakda. Yuhenbe nangde sida kamaina no? Haksangna leiba mafamda thawaisu inarakpa haibasi masana adum tabani. Da iyai na ngasai makharom pang satkibado aisu mangolda famaga hangsik langningai uhobani. Aduga na taw yenge haidana tumina na tung inarakpani. Iyai na adu nangka nagalak inarino. Athing basida nathanda laibro kidabro. Ithanda lakpani nungsiba thengnaba satpadabu kaidawbagi kidoino. Ado da iyai bu mafamsida kaidawramino. Ai disum sak toklakpagi tumba yadadana walking thoga amanida. Adu nang nasida laibasi noi ma khoina sehodro. Saige tawbani. Asi thangnaba dukanda kwa mathap ama saroge haijilamaga laibani. Ai di nang nga sumaina kaubirakpasidi thamoiga si laiba yadreda. Mangdaga ohenbirangonuko. Is mangna tibungo taibangni. Wakhanga amukta sagakhinu kaidawge. Kananabu ngakloidononi. Asu koibasi aina nungsi pami haira fawba nongmata nangna yaningmai matau ulaktraga ngasi khakta asumulakpasida aisu mawon khaliba nupana nungsi pami haibada khudakti yarekliba nupisingdo thamoi sengdabi pukse lepangamdabi ngaihaki apamada ngaubi natragana ikai khangdabidi soidana oigani pusi khongloi khanbasibu lukmaidi yonba mana masing khanbagum pangkhanna khanba yabro pharisi asi wasi to asi isi singna nanga khangna ninga haibani amukta sangusila o nangi su siega leibro haisibo aidi nongmata udina nangna leiba adumaina su aigi su lei nongmata su phajana thengnadaba nangna kamaina khangdoino lao sangurasi asi haiduna Helloi atombi asina iyai adu lamjing duna makhogi leifam tana pusina bhonara iyai su Helloi atombi dugi matawududa pamthakirami satna machilda su asumna sola nungsi he manam sidi iyai na asumna hairakpaduda Helloi adusu taraduna mathamoinungda tumina mamonok jai asum lakpasida makhogi laifam adu yausilakpada masi bema ahal kethabin hanglakpani haima nupasidi kanano isi hal masini aina haibado taungam bina Yengo to ibungo tamangda laiba aikhoise yuhenbigi mase tarukni nang phajana khangsiluko ise aikhoigi matam yauri jagoi haunaba tawrasi inaw ibungo su yengalasing asidi kethabina nupasi mayaida famallo aikhoi jagoi haunaba tawsi hai kari yengdana lairigi noibo naning aduklumi karigino haurasidana hoi ise yai sillangba pum namak loijari Jagoi kuthek tamnaba tawrasi nupasu mayaida phamanjari asi hairaduna masin manaw toret adu jagoi saba haura ami iyaidi tawriba sanariba lila mayamado amata khangkhidabani maramdi Helloi atombine iyaibu pumnamak sumatkhri magi wakhaldadi Helloi atombi asibu magi hanagi thawai oijarami yuhenbi adubuni haina khanduna laikhrabani Asumna fagi degi sanamaki Helloi atombi asina iyai asibu magi oirege haina sap yungna mabukningda lepkhre haiba pau asi tabada masi yai sauna atombigi manakta sanglaktuna hai atombi karino nangna khalibasi ngarangta thingnabada ngairi aduga nangna tawribasi karino haiwani aikhoi miyam leiribasi nang karinina khanbagi nangna mothem tawduna themliba pangtha haliba taibangnido nongalaktingai sida thuna mayumda thanaba tawkho Ise, aina tawribasi aigi aningba apamani masi matangdadi ise na ayaba pibiyo madu yadi oisho oithoktabani taibangmi amadi Helloi haiba mingthol ani asigi marakta khariba panthai leitana wanglaba yeknabagi sambalasi nangna khak kalaga satki haibadi yaroi aikhoigi jati samasasi nangna singnabani usitabani kaishu leitana khanbani aikhoigi apamba aningmani haidana maran sungai leijadraba taibangmi makhoyasi laknabiba awaba tahanbiba tanja phanglabadi haidana makhoigi yaibi thawaisi lawbiba asigumba lichat asinani
ngasi phauba aikhoina mikha pone hinglibasi migi hangoina fam tuka sabam ohelibasi aina amuksu hairi sagaya sibu senthana ba hona ganu aigi mayokta nang lepki khallaba aibu fate haiganu asi hairamduna mache yai mado mafamdudagi saungna sathirami taunariba matau singaduda iyaisu nungaitraduna kai hairamino noisina ai leibeiro nangona moina ngangise adu oirabadi ai sakro haibra heloi atombido kaptuna aigi wakhalsi yamna lanba haibado oiramali asu koina aina hinglapasi nongmata asigma wakhalase khankhidabani adubu ngasidi karigino khangdi nangtabu aigi oiningba hinman khibana afa fatta sanaba sanadabado karino haiba ai khangkhidri masigi damak nang aibu ngakpiyo ko ahinga sina loi khibada nang aigi warisu adumak loi khiba oirasanu ashomdana amuk inaw atombisi yamna nungaiti aidi magi damak khanbada thamoiga si laiman oireda nungaiti haiduna karibu tawrugani aisu inaw atombigi mateng pangi khalambani adubu isi aina yadrabani na upai leiti thamoi sina khoidaba apama mi hawba posak haibasi adumak aigi oiningduna inakta lengdana thamningba haibasi masana tabani adubu khoida jai pami haiduna su aigi oiba phangloidaba posak mahak adudi amok hana miyeng thamloidabani aina pamkiba posakne haiduna su hanjin hanjin yenglaga kana famsi lairoi isane isabu wana ba sinjage tani khangdreda tawribasi atombi sisu karomdagi phajilakliba wakhalno khangdi ngarangta thengnabada ngairibasi onthokna su thukri laptaba matang matam haiba ama laibrani inaw mani mani ise aikhoina fana fajinduna su namthana ba hotna khrabasu matamagi khongsat matung in nakin thama loi khrabasu yening thama muk lai haibado tawrisi hashumna ahinga dum haukri mathangi numitta iyaigi mamai bema amadi masanji balataga loinana amaiba yauna laikai miyam hauduna amaibana haibagi matung in khul adugi angang sing tamna iyai adubu thibala ami rosina ibungo nangbu kaide laige nangbo ibungo jibalatana tamo thoglao nang kaide laigi aikhoi lai tamo khonjel sing adu tabada heloi atombi adu iyai bu mahaki manaktagi sakragani khan nungaitaba ka yamaga loinana kapli tauna nang lawbula e nang aigi inaktagi sakhino aibu nungsidrabo iyaina ai satloye nang inakta adum laidoini noi se singsi nang namukta fajana haino as ai yamna pakatleba asi hainari ngai masi yai mana amuka chu hanjinna laktuna nang na lamchat asuk yamna ludriba sikarigino nangondani aina hairisi masa mamangkiba halaktabada mama amada faurangwadaba ihulado nang karimata khangdriba karigino nupa sinangna salanku yadrabanina aina oina tawba tare ise he nupa nangi mi singa sina nangbu lawbula e chalula iyaina ai salo hairo yuhen snoi sena salo haise dayai nang aibu nungsidrabo aigi naktagi sakhinuwo taungambina hai kana laigi lamchat ludabisi phajilu launi kari yengdana laigi hoi ise yai lakseragi inaksing changasilao yari ni changasilao haibani ni nakhoibo henupa nangna sana salo yadrabanina nang aina thinbiragi hayum asi haiduni iyaibu mayam leiba markta sat thanamlaga panthade adumak thuna amuk mafamdudagi mangkhri masabu uzabada iyai mamai bima rozi ado harauna imagi bungo isa kaisu tawdego lao yumda sarasi jibalatana kayinginu tamo kanasu laiti lao yumda halasi asumna iyaibu fanglabada mayamadu hau tawduna mayum maikeida amuk pangnaba haura ami maya marak asida aigya jauksu satna masilda asumna sonjai hidi ta sengni heloina senba kaiduni niko lai thajadaba ama ngasidi heloina warakredana khaluraga nokpu nokningi da tawribasi heloi oknaba kaina asumna numitugi numidangi matamni iyaigi manglanda heloi atombi adu laktuna thamoi sokpigi matawduda asumna paudam jari dayai
nafamda aini yamni yetkri nangbu namu taibung miyoibani haiba khangna khangna una ngayaki oiba aningba apa mane henman khibana aikhoigi sanabi sanadabi afafata karisu khantharu dabana aina nahak asi mikup kharadi awafumda tahankri adubu aina ngasisu hairi aina nangbu tasengna nungsijaruba oibana nahakna haksanga thawaiga kainabu mikup adu fauba awabagi matau amatta uttana nangna lakadaba lambiduda ai nangbu ngairamgi nupidena khulingba mayamgi ngangnafam yangsinnafam oiraba Helloi haibai khoigi jati asibu nahakna ningthau khubam paiduna nang ai nungaini hingminakisiko masi aigi lengdraba waripni kanana su thingba ngamloi ai nangbu ngairamgei dayai masina aigi aroiba phiretni iyayado mikap fal angna thola ami masada su humang anapi kangami mamit manado su sap yumkhatpa makhai akoi basida koyeng yenga i jibalatana kaidoragi tamo namai namit kasi humang ngakta ngairi haibani taito kesi Rosina ibungo isa kashu tawdreko iyaina ai kaidoragi ma kashu tawdida Rosina phare imasu imungi thaba inkhang kari no losi lukhigi jibalatana kaidoragi tamo amuk to mina lai dubo Helloi oknabadagi ngaudana satorabra khangdi mamang laikagi ise yu hen Bikasu yamna palai handakti hana ngaura masu haujikti masa anium laikhrabadubo yu hena kari no khangdemi masi thuna nupi ama pusindaba yaro aishu tho eko imagi mating amukta pangsi lokhigi phajana leiramu asi haiduna masalsu thokrabada iyaya do mapukningna khaldi oh ngasidi aishu khangli Helloi haibasi tasingna leiba sakniko khangning leiba bana makhoisu miyoibai khoigum apam nungsiba hingbagi awa nungai sething kaya asi pumnamak phanglamgadrani aduga karigi damakno makhoinai khoiga loina na bahonariba makhoi ubada miyoibai khoina amuk kiribasina kari Helloi haibasi kayamang yamna fatraba zatno aingona khaktara makhoina minungsi upirak-libasi Ashumna lai thajaramdaba iyaido ngasigi numisidagi thengnaba mipung khudingda tatana hingli hairari lai haibasibu ta sengna laibra laitragana karigino miyoibana lai asibu asuk thajana ningkhigadra harawum laibung khudingda lai laitrabadi karigi laibu harawrugani amaiba amaibina karamna laibau faugani wahang kayasi hangbadada iyayado angauba amaga pangkak oikhirami Ashumna matamgi khongsatti taibang kananasu thingba ngamdi naken thamadagi ani dagi ahum chatkhri loikhri naken thayening thakaya telaba miyoibagi mapok haiba sina loiraklabada ngasidi iyayado mahaki matamsu lakladuna mitki pi kaya ga loinana imung manung asi aroiba bidai piramduna awaba nungaitaba kaya amaga loinana mapugi leikolda khongsalakli Kuiraba sahi sa kaya si haido khiri mapuk ningda khan ki buado ngaktuna Helloi atombido nungai fung khangdana wana lenjeramba maithongdadi nungai tabagi mataw amata utti iyaina lakadaba lambiela sida baitarani torban gi matai oirakna mafumaduda mahaki sangai oijaduna iyaibo adumak ngaijarak libani kadomdagino khangaudi itha thajadani iyayado saisuo kayo makoi gi manaktam khongdoirakpadu ubada Helloi manga subine yamna harauna inauton kanano la isi yengo aima inau ibungo Ningthou khongdoirakledana inauton nangbo amuktadi yengo me manauton atombiado tumina mangduna adumak laibadu ubada mase yaima taungambisu nungaitaba phauraduna manaubu themjinbira i hauzik phauba nasi aingonda warawribro isi yai Karigi nanaw apangbina isida warawdoino ay kanadasu warawdiyi kaptana layrano ni noibo nupasi lambi lana chatkidawri asomda amukta kausilau hoi isi al kausarokigi asi hairatuna manaw ahum mado iyaygi matung inaraktuna oi shit hero lambi onari asomdani asomda urabo aima Inaw ibungo sidi hanuraga lakledana
ꯁꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤꯌꯣ ꯃꯁꯛ ꯎꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯁꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯅꯝꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯗꯧ ꯂꯩꯔꯤꯗ ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯍꯟꯁꯤ ꯍꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯔꯤꯌꯟ ꯍꯦꯔꯣ ꯀꯥꯏꯗꯣ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗꯅ ꯐꯖꯔꯦ ꯐꯖꯔꯦ ꯌꯦꯡꯕꯩ ꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯆꯪꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯏꯅꯥꯎꯇꯣꯟꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯪꯉꯣ ꯆꯪꯉꯣ ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ ꯏꯅꯥꯎꯇꯣꯟꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯨꯔꯣ ꯇꯍꯥ ꯇꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯌꯥꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯅꯥꯎꯇꯣꯟ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯆꯦꯟꯖ ꯇꯧꯔꯨꯔꯁꯤ ꯃꯦꯀꯞꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯌꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦ ꯃꯉꯥ ꯆꯪꯗꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯅ ꯈꯨꯠꯂꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯥꯇꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯅꯤ ꯈꯟꯖꯔꯨꯕꯗ ꯃꯁꯤ ꯑꯍꯜ ꯀꯦꯊꯕꯤꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯖꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯜꯗꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯖꯥꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯟꯗꯧꯔꯕ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯀꯩꯗꯕꯨ ꯊꯤꯔꯨꯅꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯣ ꯀꯩꯅꯥ ꯂꯣꯏꯁꯟꯕ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯕꯣꯔꯗꯤ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯕꯣꯔꯒ ꯀꯩꯅꯥꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯩꯅꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯌꯥꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯖꯗꯅ ꯑꯉꯛꯄꯇꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯝꯗꯧꯅꯅꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯏꯌꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯁꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯦꯊꯕꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯧ ꯅꯍꯥꯛꯁꯤ ꯕꯩꯇꯔꯅꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯟꯗꯔꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯌꯥꯝ ꯑꯣꯜꯂꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯁꯤ ꯁꯣꯛꯅ ꯁꯝꯅꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯜꯂꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯇꯣꯟ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯅ ꯊꯋꯥꯏꯗꯒꯤꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯁꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯐꯥꯗꯣꯛꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯦꯡꯈꯤꯅꯕꯅꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯁꯥꯅꯣꯏꯕꯣ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯁ ꯀꯩꯅꯦꯒꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯏꯌꯥꯏꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯑꯃ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯖꯗꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩ ꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯨꯗꯛꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯖꯥꯇꯤ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯏꯌꯥꯏꯅ ꯍꯥ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯝꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ